Agape Youth Service hun hong kipansak ahi i biak Pasian minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Hong kikhawm teng khempeuh khangnote ahi zongin a diakin ah khangno hun ah hong kikhawm nupi papi i om khak zenzen a leh Topan a tuam vilvel in ah cidamna le sawtpi tak khangmoina thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. Lungdam hang ei leh worship nakpi takin ah hong kimakaih in Kha Siangtho in na hong sem in. Lungdam hang ei guai. Nai 4 sat lian ei, nai 4 sat lian in ah kei nai ah taka hi leh minit 2 in kheng ta in. Nai 4 le a lang ciang hun zat sawm ding hang a, a val kong zat a leh nai 2 le minit, nai 4 le a lang val hun zang cihna hong hi ding hi. Ka min pen Mung San hi in ah Tahan ah ka om laitak hi in, online tung panin influencer na sem in, tua leh Tangsin Lai Ministry min tawh kalsuanna kinei in, cialpi ahi zongin, camp ahi zongin a kisapna mun ah kitai in, tua bangin ah ka hun a bei khat hi ing. Tangval lah a hi lian lo, papi lah a hi lian lo khat, a laklawh khat hi ing in, ka tangthu bel a tamzaw in thei ding hi uh teh ci in ah hong kimeisiat ing in. Ka lawmte kei lo ka vekpi un ah, kei tawh kigawm in ah mi kua hi in, ka lawmte mi giat in ah tha hong pia mi nakpi takin ah ka lungdam hi. Ka lawmte mi mawkmawk khat zong om lo in talent nei vive khangno tawh Topan hong kithuahsak i mi nakpi takin ah lungdam ing. Ok. Ka lawmte in hong ding khin, nang dingsak hong kei ning in ah. Ka lawmte ka muh ciangin den worship lai ah ka lawmte hi ci en sim zel ka hi ve. Amah bel hong en lo in ah. Tua ka thangah mahmahna khat bang hiam cih leh, nidang a ka lawmte tawh ka tuat ciang a e, telsiamna. Nidang a mitman khawng ka thuah ma, ka sam khawng a buk chauchau lai, aw. Bombi khawng a langkhat kai to in ah, puan ngawlan khawng hi ci, hi ci hi to in ah, hi a kilh khawng lakhia in ah, mitsan gial gual a, a guk ding khawng ka zonzon lai a, ka lawmte tawh kikhai lua, tuate. Tua ciang a Jesu, Sia Michael Hang Sawki in a langsak na, Jesu tawh ka kituah ciang a, a fek a lamdang hi ziau ka nuntakna. Tua ka lawmte pen a thuneu pen ah leitung vai tak a gen zong hi leng, buaih ngah vive le buaih ngah ding vive ahi ve. Ama a ka lawmte pen ak tua ci mat leng ham lo cih khawng e, a buaih ngahna uh. Kuate i huan ah, i bang a, kuate i huan ah kanza kung om cih khawng thei thei mahmah hi ve, nidang a ka lawmte. Ka inn mai vuah tawh dan tangval li maw thum hong pai phei hi ve. Kikawi uh in ah, ka nu in ah bang ciam cih leh ka liang ah hong lawng, lawm en dih ve, hua hun lai a na lawmte hong ci e. Ka veh leh, aw, hua dan na hi mawk ci leng maw kei ci-in, tuni ka nuntakna hong kikhel ahih manin tu zan in ah khangnote le Jesu ci-in ah, hong gen sawm hi ing. Awle, khangnote pen nakpi takin a thupi hang a, i neu lai-in bang ci ta, nungak tangval ka hih ciang ci ci-in, tua ciang bang kici? Ama nak geh khial ka hi a. I neu lai-in i lunggulh bang ahi ta, nungak tangval ka hih ciang kici-in, tua ciangin nupi papi pitek putek khinte in a gen pen uh bang, ka khangno lai cih leh gen kik uh hi. Le khangno lai, zi a nei nai lo, pasal a nei nai lo, pasal a neih sawm, zi a neih sawmte, na lungsim sungah khut na lam vo leh, na lungsim khut na lam vo, na lungsim vua, na lungsim vua khut na lam vo leh, a leng kik phial i hi zong maw, a leng kik phial i hi zongin, zi pasal khut na lam vo leh, man ta maw, ok, khia vo leh, tua teng a dingin thu gen nei tuni in ah. Ok, tua teng a dingin gen hi aw, limtak na ngai un la. Limtak na ngai la, nung in ah, nung nipi in ah, tuni dan mah hi lo ding maw, nungkal in ah, leipi ah, khangno le, sorry, nui in la lungnuam in, khangno khat i lungnopna thu gen hang a, gen ung a, tua ciangin tuni hi leh, khangno le Jesu cih thu gen hi hang. Lai Siangtho tampi tak hong sim ni, a puahphat tawh hong kawm ni, a tawpkhakna, leitung a celebrity minthang Jesu a nei le a nei lote tangthu tawh gen ding hang a, tuate i hunte khup ding hi hang. Thuhilhkikna Lai Siangtho nakpi tak a a minthang ahi, a lian, sorry, a lian 11 a neu 9 pan hong sim ning ei aw. Le Thuhilhkikna a lian 11 a neu 9 pan hong sim ning. Khangnote aw, na khangnona uh nuamsa un la, na khangno lai un na khangno lai un lungdam un. Na hih nop peuhpeuh uh hih un la, na ut bangbang un gamta un. Zak nop mahmah in a tua ciang. Ok, hong kileh leuleu ning ei leh, tetcuah pen kha ing in ah. Ka Kawlpau a manna. Man den aw. Nunga leipi ah worship pen maw, amau Kawl lau, Kawl pau ka ci muan phi ba de khong ci mang e. A ci da ka koi a Kawl pau ang worship uh e. A en na thei dawn ta lo i tak ciang a khut bet ciang beng pong e. Khut lam cia lam kei pong e, worship sau sa lo e, kinang a tui tak i kipat cil zong i theih lo mang i zel mang lai ong hi na. Mang lai hi na, i gawm kal a no na lo khin ta e. En gawm in a no na lo khin ta e. A nihna bang manlang ta buang mete i worship makai nu ko hiam a. Manlang zazat ta buang in. En zui man nawn lo e. A nung pen pen ei lang hi ta. Kei un hi ta. Sam mang. Ka sak mang hi ven. Ok. Hi taka worship pastor pa, Pastor Pik Lin in hong hopih in a, hun hong zang thei dia ci-in ka om tawh kituak lian in, hi kei leh khua Kaptel ah innpi sagawhna pawi khat bawl ung a, tua a ciahto ding dan ka hi ve. In lampi hong kikhak bilbel in a, eite tawh hong kilkhai man in a, Topa in a hun manpha hong pia in, cidamna hong pia in, hih lai-ah pawlpi makaite in hun hih lai munah hong ngahsak na hih man un a, ko leltak hong lunggulh na hih man un nakpi takin a lungdam hi ung. Na lamet bang kong gen kei phial zongin hong na telsiam unla, bangbang hileh na lamet uh na sangsak lua kei photphot un ci-in hong gen masa nuam ing ei. Na lamet uh sang lua in a, Pu Tang Sin Lai hong pai ding bang hong gen tam, nungak ngah dan, tangval ngah dan, bang hi a ka zawl luite ka mangngilh dan bang hi a hong gen in na cip nai kei vo maw? Na ci nai kei vo. Na lamen lua nai kei unla, damdam ah hong pai ding hi e aw. Na lamet bang hong tung zo kei leng, kei no hong sam nawn kei leu cin kei dah lua ding e maw? Ok, pai ni ei leh, khangnote na khangno lai nuamsa na ut bangbangin gamta un. Ahi mah hi, khangno lai nuam e maw? Nuam lua e khangno lai, kei bang khangno lai nuam lua. Tu laitak bang kei bek a om kai ve. Kithutuahpih loh ding mahmah om lo. Hai, tua khua pai ni ci leh, inn nuai tuak suk cycle nu ziau, ka cidam lai nop mahmah hi tu laitak. Lai gilo, lai, tua lai hong gelhsak o ci leh, khuak sal computer hong, online tawmcik en lai, bu nih le thum khawng en lai, gelhsuk ziau, ngah ziauziau. I khangno lai nuam mahmah hi. Tua munah Topa in a, Solomon in a bang vaikhak hiam cih leh, na hih nop peuhpeuh hih unla, na ut bangbangin gamta un. Zaknop mahmah hi. A ban ahi ve a zaknop lo. A ban ahi ve a zaknop lo. Om bang hawm hiam cih leh, na ut bangbang ka na ut na hih nop peuhpeuh hih unla, nuamsa un, nuamsa un, khangnote nuamsa un. Ahi hangin, ahi zongin, na gamtatna uh tawh kizui-in Pasian in thu hong khen ding phawk gige un ci hi. Topa'n hong hopih ngiat ta hen. Tua hi ei leh a vaisah penpen. Tu leh Mungsan, kei sang nau zaw om ni, kei sang u zaw zong om in a kong et ciangin a kei sang a tal zaw mu cin a. Tu leh Mungsan a ci, tu leh U Mungsan nopsa lo ding maw leh, Topa'n thukhenna hong pia ding ahih tak ciang, en thukhenna tua ding ahih tak ciang a, i ut banga gamta lo ding a, hi khei khaw ding maw, dotna om leuleu hi. Hi lo hi. Na khangno lai-in a nuam thei penin om in ci ve. Ok, leitungah khangno i hun nih vei hong ciam kha ka hi ve. Ka hun zat masak pen bang hong ciam ka hiam cih leh, guih theih kham theih, zu le sa bek hi lo, zatui a khu tawh bang tawh, a tang nek tawh, a tui nek tawh, semto in kuhtakna tawh hi in ah, mite i leitung nuamsa a gamtat hun sungin ah, kum 12 ka hih pan kum 21 kim nongsa gamta ka hi ve. Tan 5 ka phak a kipan India gamah plus 2 to ciang nong bang ka deih banga gamta ka hi ve. Tua ciangin ka nuntakna Topa'n hong khel in ah, khangno hun sung mah hong zangto kha leleng kum 22, 23 kim khawng panin ah Pasian sungah hong kipia to leleng ka ngaihsutsut ciangah aw, a nuam taktak zaw bang ahi ta maw ci-a ka ngaihsut leh bang om hiam cih leh, guih theih kham theih tawh, zu le sa tawh leitung nopsa taka ka na om lai in ah ka lungsimah bang om hiam cih leh ka ngaihsut kik ciangah e, aw, nuam tak ei ci-a khitui luang om ngei lo hi ei. I telsiam na? Ka zukham aw nuam tak ei, lungkham om vet lo. Khitui luang kei ci om ngei lo hi ei. Anga Jesu sungah kong lut lian ciangin ah nuam lua mahmah, ka mi gen zawh loh a nuam lua khitui hong luang ahi ve. Khangnote in limtakin ngaihsun leucin, nuam lua mahmah i kam in gen zo nawn lo ahih tak ciangah i khitui hong luang deuhdeuh e. Dina worship na zong hong khuadak kei ve. Khangno tampi takte nuam kisa Jesu sungah. I gen nop em cih leh maw, tu laitak a pualam a na et, biakinn zong a tung ngei khol lo a na na ette in tua i nopsak pen ngah lo uh hi. Le, ut bangbang a gamtate gen le lo ni ei leh. Zan hah zan hong hi ei. Ka pan lawm, tuzan bel hong kidawm deuh o maw, hi damtang ei. Gospel ka pai leh nupi khat, nang hi lo na hiam, na upa mopawi a pastor pa tawh a kitawng pa ci e. Tuate khong gen kul lo e, en mangngilh nuam ta e. Cia tua pa na, tua nu, tua kum de lungna mawl zan hah zan hong hi ta ei ve. Lawmte tawh nuam takin zang ni ei maw. Ci, ok. Nang koi ah lak ding thei ci, tua lak ding om zizia. Ngaihsun vawle. Khuang mial phalbi hong hi. Khuang mial, huihdam hong nung hiauhiau. Tangsin lai vai tak ei mete tawh bel. Huihdam hong nung hiauhiau inah. Cianga lawmte tawh vak khia in tung silhsilh inah. Te tawh van kisam nengneng teng tawi inah, ak sawk theih sawk teng sawk mawh teng sawk to. In tora kiu inah zan hak ding ci inah, i zu kidawn, zu kidawn inah, kikham kei ta, i nop kisa nawn lo a tawpkhakna ah, i kiman a tawpkhakna ah kitang zong lo, i aksa teng zong a ki-em thei mial a zong ki-om nawn lo in, tua teng khempeuh tawh zingsang lam na ei khat khawng hi ta. Ka omna uh la vot lua, mei cih leng la i ang bek lum, i nung lamah huih vot ung tek pai tak ciangah ki-om zo lo inah, ciah ding hi leng la ka pan inah hong ngak cih theihsa, ciah kei leng la khuavot in hong mek lum ding cih a na nop loh dan. Telsiam ni mete guai. Papi khat in mah hong hopih ei ve. Keisa u zaw pek. Mungsan, mi online pan counseling na piak zel thei ing. Tuni in maw ka haksatna hong gen ning ci, banga pa gen aw ci. Ka sisan, sorry, he ka luak ah sisan hong paikhia in, sikhal zong pa in, siavuanten tua pen ka sin ci hi ven ci e. A sin lo ta e, telsiam na. Zu lim dawn lua in a sin keu kisia mang ta inah, a sin mahmah a luak kang paikhia ta e. Tua pen leitung nuam a sa hi tua pan. Le ngaihsun vele tuni-ah ciah ding nei ve vo inah, tentan dan pai ni tuni. Ciah ding nei vo, no, na pan bang ci, na nun bang ci ding nei ta. No ko pai hong ci ding nei ve. A bang minam i om tam thei khang inah, tuamtek ei pau teng hong hopih ven ci ni pan. An lang nam vo le, a ko pai mawk na hong ci ding nei ve. A ko kap til hong i om khan a, ko pai nei ta hong ci ding ve te. Tei zang ei le, a koi lai pai na hong ci ding maw. Ko pai na hong ci ding ve. Le, nang bang ci ding, nu, pa, kei kikhawm. Biakinn ah Sia Mung San in thu gen inah kei kikhawm hong sat ding na nun. Tua ahi ve khangno takah ut banga gamtat a nopna, khutbetna tawh kipsa nei guai. Tua danin telsiam ni mete. Tua lamah i pai ciang nuam lua. Tu nungin ka nun bang ci, ka sang kah lai, i mun dangah sang kikah, ka nun phone hong set, ka minpi a hong lo, sim tawh mal tawh ka lung hong khamsak kei o maw. Sim tawh mal tawh ka lung hong khamsak kei o maw. Tun bang hih zel na hia, hong na tun nung deuh hong hopih ve. Nu, lawm nang bang vai nei ci. Tuni tua thu gen ding, mai kal ah tua thu gen ding, tua pai ding, tua pai ding ci, ka tapa hong lungnuamsak taktak ci mete hong cin. Tua pen ahi ve, i khangno lai-ah i ut bangah i gamtat taktak ciangah a nop mahmahna tua ahi ve. Tua lamsang nak nupi ve. Pastor khat in gen, kei bel hong gen nai, kei bel tua dan tuak lian nai keng in a hangin, khangno pihna tampipi a tuak a kigui-awk sawm na ding zong hon khat mu ka, tuak kai ve, hong hopih uh. U Mung San bang ci ding thei nawn keng, kigui-awk lo ngal lamet nei nawn keng. Tuate bau ah en leng maw, worship ah a na nopsa khol lo, a pualam ah na et uh, cycle tawh kiten in ah, a lai nop tuakte i cihte ahi ve. Cycle bangmah 125 khawng hi khol lo, cycle hoih mahmah ah kiten in a sam khah. Zin pen teng a khuk kikek. Puk taktak kai tak ciangah a lawmpa gila kawi to. En na en to nop tuakte i cihte ahi ve. U Mung San ken bang cih ding, sih lo ngal ka hih ding, om nawn kei a ci ngaungaute ahi ve. I gen nop em cih leh maw, tua i hih pen tua bei lo a, den ciang a phi hong pai hi. Tua a phi gah khum maw kha tua en ding hi hang, khangnote Topa'n hong hopih nget ta hen. Pan ah pai ni aw. Note kilunggimsak kei unla, na pumpi uh gentheisak kei un. Bang hang hiam cih leh na khangno hun sung uh sawt lo ding hi. Le, kum 18 kim khawng kisa lai ka hi ve nung deuh a. Kum 20 kim khawng kisa lai ka hi ve. A tawpna ka kum ka kituat leh na sa lua hi. Ka kum ka kituat leh 1995 a suak ka hih tak ciangin tun kum bangzah hi ding? Kum 28. Kum 2 pai lai le kum 30 hi ta ding. Ham kei ta ding e. A tu mahmah in zong nungak no a kinungaksak pian tiuteu, kum 18, kum 19 ten pen hong pi muh mahmah ta ding na hi mawk hi ve, i mel khawng pen ka tuat cianga e. I khangno hun nak sawt lo lua. Khangnote, tua hun kiukeu sung i zat khelh a leh kisikna in khantawn bei ahi aw. Topa'n hong hopih nge ta hen. Tua tawh in ciah ding hi hang. Inah na pumpi kilunggimsak kei in, na pumpi gentheisak kei in ci pen tua teng khempeuh hong hi lel ding hi. Ka lawmpa khat uh zu dawndawn inah, dawndawn nawn kei o maw ka cih vua leh dawn nawn vet lo. Bang hang? Amah si. Hita ci i gen nop hiam cih leh maw, na pumpi uh gentheisak sese kawh khangnote. Hih bangin hong gen dih ning ei. Life den inah i worship na Mangla zong sa hang inah, i Mangpau zong tawmtawm zang ni inah. Life is short. Aina. Kawlpau in bang? Bawa tu de no? Okay. Mashibu. Hola. Okay. Tu suda mashibu. Okay. Life is short. Nuntakna pen tom mahmah hi. So don't make it shorter. Telsiamna. Life is short, so don't make it shorter. Tomsak semsem kawh a ci ahi ve leh. En bang tawh tomsak i hia guai? Tuni a kunpong mom teng ding kong ci vat dia. Tukal sunga bidawn teng ding kong ci vat dia. A ding lote Topa'n na mei, na taw a mei matum hong pia ding ci leng, ci lailai leng nak lauh ding hi ve uh cin. I nuntak i khangno hun tom mahmah hi. Tomsak semsem kawh. Tua bangin pai ni aw, tuzan bel aw. Emotional lua in zong pai kei ni, damtakin ah tentan danin pai ni. Okay, na lungkham hun hong tun ma, nuntakna nuamsa keng na cih ma, na khangno lai, nang hong piangsak pa phawk in. Nuntakna nuamsa keng i cih hun hong tung ding ei maw. Khatvei ciang kei zong nuam ka sak loh hun om ahi. Kei ciang bek zong e. Gen lai ni aw. Lungkham hun, lungkham hun i cih in, nang a dingin nitang, khatang, aksi tangte a dialh hun. Meipi kai a then nawn loh hun, na muan na suan na thahatna, na ban na khete a thanem hun, an haina ding na hatang tawm lua ta in, na mitte mangin limtakin khua na muh theih nawn loh hun, khuasung gamlumnate na bilin za thei nawn lo, an sukna gingte na zat theih phat nawn loh hun, la kisate za thei nawn loin, vasa ham nangawn in nang hong phawn zawh nawn loh hun, kensangte ah pai ngam nawn loin lam pai ding a haksat hun, na samte hong kangin na khangno thahatna bei ta in, na tha a kiam hun ding ahi. Eite in a tawntung inn ding a zuan ding ihi a, khuasung lampi ah kahna awgingte kiza ding hi. I ngun meivak khaina a khau kitatin, i kham meivak kia in kitam ding a, i tui khaina a khau kitatin, i tui khaina beel kitam ding hi. I pumpi lei suak ding a, i nuntakna hong pia Pasian kiangah a kha ciahto ding hi. Thugen siampa in a kimanna om lo a mawknapi, na khempeuh a mawknapi ci ei maw. Okay, tua hong gen suk ni ngei le tun. Le, khangnote. Tu laitakin ah, a teekte thu na dong leu cin. Ka pi in, khatvei ko tukhawm ngeingai kai ve ua. In, pulpit tung zong hi mai in ah, kilawm kei tam thei khang in ah. Ka zun suak e cih leh din thuai ve. Bang hangin pi tua ci na hiam ka cih leh, ka lungsim hong lawng mahmah hi ve. Lawm, khangno lai bang nawn kei ei, suak leh a pai zawt thuah pah hi ci e. Tua ci bang lai hiam cih leh tu laitakin ah an i nek ciangin i hai ziahziah in ah i hatang pen hong tul ding hi. Khangnote, na tot vua le tua. I kam sung pukan maw, i hana maw, an i hai theih mel loh laitakin. Tua pen tomvei na, a na pak hi a, a dam kiding lamenin om hi ve. Ang na kum hong tam ding a, ahi bangin tuat leng kum 60 nong khen toh ciangin ah, i hatang ten kiat lam hong manawh ta ding hi. Number two, tu laitak a, kei nong muh uh. Nidang ciangin i kikalah bangmah om lo napi, meizing bangin i mit a vak not loh hun hong tung ding hi. Number three, tu laitak a ka kammal ka aw i zak, na zak uh, na bil un ah bangmah za loin theham, cingci ham vauvau ging hong om ding a, I tute in hong hopih leh zong bang e, bang e ci ding hang a, i tute in i bil tektek a pi, pu hong cih hun hong tung ding hi. Tua hun ciangin kha lamah thahat ning ci sin aw leh na haih zo lai tam? Topa'n hong hopih ngi ta hen. Tua laitakin kha lamah thahat ning ci sin aw leh. Hih bangin gen dih ni. Covid-19 laitakin ah Covid ken zong ngah kei ve. A hang kei bel Pasian huhna tawh a gim pawl hi loin, gim nam za loin ah ka gawl na cih taka na ahi ve. I lu vai in, i lutang na ahi ve. Tua laitakin no zong tua ci tek nuteh, tua laitakin khukdin in lungsim siangtho tak tawh, Topa aw, van le lei a piangsakpa na hi a, nangmah tawh omkhopna in mundangah ni 1000 sangin ni khat bek nuam lungsim siangtho takin thu na ngen theina kingen thei lo hi ei. Tua ahih tak cianga hih i khangno hun hoih mahmah laitak, a limci mahmah laitak pen Satan in zong limci hong sa mahmah leuleu ahi ve guai. Hih hun laitak siatna i bawl leh zong i siat mahmah hun laitak, na hoih i sep leh zong i hoih mahmah hun laitak, na a pha i sep leh zong a gah hoih mahmah i muh ding laitak, hih hun hoih mahmah pen sia le, sorry, sia le pha a kido hun laitak eimah ah tua hun lian a om i hih manin khangno aw, kidawm in, na mai hong makaih dingin Jesu cial ngiat in. Bang hang hiam cih leh maw, nen vo maw, mawhna maw, a paw thak om ahi. Mawhna a paw thakthak om hi ei. Ko i bang khat lai, ko i teenage ka hih lai uh ci se leng maw. Teenage hi e, ken kheng ta hi veng. 13, 14, 15, 16, 18, 19, teen. Teenage ka hih lai khawng vua a om ngei lo khat om ahi ve. Bang om hiam cih leh numei le numei hong kingai e, pasal le pasal hong kingai e. Khangnote aw, kidawm un. Sodom le Gomorrah kibang kik ta hi. Hih hun sungin Topa'n hong deih mahmah, Satan in hong deih hi. Tua ciangin na khangno hun pen tua bang hi den lo ding ahi. Tua phawk ding hi. Khangno pawlkhatte in a teek thei lo ding, khangno pawlkhatte in a tul thei lo ding kisa e. Ngaihsun vo, khangno tampi takte, tu laitakah na sum zat, na cycle dat cithunte, na phone sum, na wifi zatte, nang pan a paikhia lo, na nu le na pa a vive hi lai hi ven sa mah maw. Tua teng khempeuh den ciang a bei hun hong tung ding, tua pek hong en inla, tun banga ka kisap pen cih lungsim neisa in lam zuan ding hi hang. Topa'n hong hopih ngiat ta hen. Tua ahih tak cianga tu-in ah i gen nop bang om ta. Kahla a lian 3 a neu 24-na bang cih leh, Topa lo ngal neih dang a nei lo pa na mai vua hong ding mungsan hi e. Tua ciang khangno khempeuh in hih bangin gen dih ni. Aw, tua hunah kiom ta mawk a, mailamah ka mit hong mang ding a, mailamah ka bil hong ngong ding a, ka khukte hong thakhauh nawn lo ding, na mu ngei uh na, na veng vua a, na inn a pitek khat a om na, putek khat a om na, tua pen maw, ni khat ni ciang ei dan lian ding ahi ve. Hih bangin ci uh na, inn na ciah uh ciangin, na inn a pitek a om zongin, putek a om zongin ah, aw, hih pen keima ban hi ei cih ngaihsutna tak tawh hong nungta lecin, tua leh kipil mahmah hi ei guai. I neu lai khawngin, tu bang khawng zong hi lel e, kei zong hi lel ing e, ka kifit sam loh hangin, ka sa uk nget lo ka hih tak cianga, tu i ve, kiding thei ziau e, din ne dian kithuah ziau e, worship na zong a kisap a le kidiang thei le, khut kilam thei le, na en vo, i nute a tutu na en vo maw, khuk dom loin hong ding lo uh ahi. Tua hun hong tung ding ahi, tua hun ciangin maw, khangno hun in nakpi takin a kizang, kizang thei nawn lo e. Tua laitakin hong lawp mahmah lecin maw, min bang ci ding, thusuak hong ci ziau ding uh hi. Tu laitakin bel nong thahat mahmah nak leh bang hong kici ding ei ta, khangno thahat hong kici ding hi. Topa'n hong hopih ngiat ta hen. Tua hun laitak hi a gah i lawh ding pen. Ok, a banah pai ni. Topa lo ngal neih dang lo ka hih manin ah ama tung bekah lametna ka nei hi. Khangnote hoih si e, tuzana i background hong theihpih lo hing, pawlkhatte a hau zong om ni. Ta inn pan hong pai zong om nuteh. Cycle hoih tawh hong pai zong om ni, a hoih lo tawh hong pai zong om ni. Inn sapna pan hong pai zong om ni hang, ei inn pan hong pai zong om ni, om ni hang. Tua manin ah i gen om hiam cih leh maw, hih pen a beina hi lo a, a patna hi pan ding ahi. Topa tung bekah lametna nei ka hih manin amah lo ngal, ama tung bekah ka kinga hi. Bang om lai hiam cih leh, amah a muangte a dingin Topa a hoih hi. Amen. Khangnote. Amah a muangte a dingin Topa hoih ahi maw, a muang lote a dingin bel lamdang khol lo. En aw, hih dan ahi ve, ka laibu simna khatah Topa in ah amah a muang dingin koi bangin hong deih hiam cih leh, i neu lai-in, I nu le i paten antang tui buk lei nang nei nawn keng ei cih a kikup uh i zak hang i lung a kham se lo a, i nu le i pa i muan veve den Topan amah a muang dingin hong deih hi ci ei ve. Le khangnote tuzan in ah hih bang hi hong gen, dotna gen ni lo ni aw. Masuan bing hisa lungkham i omna kham lamah pai leng maw khangno bei e. Masuan bing lua. Sang kihong lo, nasep om lo. Le khangnote tu-in ah masuan bing tak ei ci ngeingaute i omna. Topan maw ei lam pana cih ding i theih not lo a amah i muan ding a ngak ai ve le aman. Nang bel idea deih lai ding e, numeite bang puankhui sin ding. Bang om lai. Mi khat la pin sai. Sai naupangte, khangnote, pasalte bang hileh cycle lam maw, NGO lam maw, tuamtuam. Ei lamah idea om sung lai teng Topa in ah kipeipei photo bawi hong ci hi lel e. A tawpna Topa, no more idea. Kei empty ta, hawm ta kei, bangmah thei keng ci a, amah i muan ciang Topa in ah na hong sem pan cih pen a thakin phawk ni. Ok, a banah pai ni aw, a banah pai ni aw. Tu-in ah Jesu pen nang tawh na khangno hun a zang nuam den Jesu i mi in ah, hih na khangno hun Jesu na zatpih nuamna cih dotna tawh i hun khup ding hi hang. Ok, khangnote i leitung ci ni e. Hih Mangpau in ah, thei kei mai siang e aw, bilbual. Hong pan dah le hong i ven maw taw. Khangnote i leitung pen kibang lo hi. I leitung kibang lo hi. Ka inn nuai-ah zatui sai ngak nu bang gen hiam cih leh, kei bel maw Mungsan, ka leitung bel maw sai le inn sung bek hi ziau ci ahi ve. I telsiam na, tua ka gen dan telsiam na. A hun tamzaw tua sungah man zang e. Zingsang ciang sai ah sun thapai buai, zan ciang inn sungah nasep buai leuleu. Zingsang ciang sai ah buai leuleu. Zan ciang tua teng pen amah ding a leitung pen sai bek ahi ve. Tua na khangnote i leitung kibang lo ding hi. Pawlkhatte PUBG leitungah buai e tu laitak. A nop kheuhna ka Mangpau. No sum bangzah mu? PUBG, ML bang game om lai a. Tuamtuam. Frenzy e bang a. Ok, game, khangnote pawlkhat pen amau i leitung pen games ahi ve. Games zongah, online games ah nih om leuleu. Nungak note pawlkhat na leitung uh pen bang dang hi lo. K-pop, BTS, oppa saranghae. I leitung kibang lo ahi na. Pawlkhatte le a goal zi deuhte pasal lamah bang a i leitung Manchester United. Man U ka cihna. Ei lamah Manchester United kici lo, Man U. Lian ahi ve. A ciangah ei Kawlgam i khenna le Man U ci nawn lo ding, Manchester United ci ding e. Man U pen ei pau. Ciangah pawlkhatte in ah a tua thu thei lua, Manchester United nungin ah, Arsenal ah kua le in bawhlung sui, Pogba pen bang team a thei khang kei, kei uk thei ngei se lo. I leitung kibang lo hi. Tawmcik a sen kah to khat om leuleu nungakte. Nipi ni sima puan thak sihling a hanciam hiam na. U Mungsan aw, haksa sa lei ing ci, ai bang maw ka cih leh, nipi ni siala puan thak sihling bel maw haksa sa lei ing ci. Ai haksa sa pen na, a sum haksa sa maw, ai a ka cih leh, ahi aw, a sum bel maw senpi lel, a design ing mahmah hi ci. Tua bek bek, tua bek bek i lungsim ah om e guai. Vai sahte guai. Banga i leitung banga tun. Pawlkhatte le tua tung leuh a khat om leuleu. Numei lam deuh ci ni tua bel. Serial movie, Thai zetka. Nunga bang a uang gen uai tam bel thei khang numei khat in ah thunget pulak ding pulak in ah. Tu laitaka ka video zetka etna maw, men tam in men tam a kikhen in maw, ka lungsim na lua a kiten kik theihna hang ci la. I leitung guai khat vei dak deuh dih ni, dindel deuh dih ni guai. I maw, i no hi tak pan maw, Taingen a pai, Taingen a pai to leng maw. Taingen a pai to leng ua, i tak lamah, ua Taingen khua i khen, thungetna mual om i ven mate. Tua i tun deuh mah i tak lamah suang inn khat na mu na, mu ding hi ve. Tuate i tapa pen maw, i 747 Boeing America pan a Kawlgam ah a lei lai vua a hawl mi ngate laka khat ahi ve tua pa. Ei, banga khangnote i buaipih. Kap ve, kap ve. Di, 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 di. Kap ve, kap ve. Ai ve. Kammal khat bang, ai ve. Kap ve, kap ve, teng tawh mi van ah na lengleng ta e le. Banga i leitung khangnote khat ve ngaihsun dih ni e. Banga i leitung. Nang koi, nang bang cia a om. Telsiam ni mei deuh koi tua danin. Fashion sungah buai ci tak a. Hiang gen dih ning hi le. Oh, le. Tua tawh kizui in ah tangsin lai le mah lut pian ni e. Tulaitak a a minthang penpen ahi K-pop sung pan YPJ Entertainment Company, YPJ Company, YPJ Entertainment Company nuai pan kua ta? Batang. Kuate a le? BTS te ahi ve. Tua tak a minthang mahmah. European a mi minthang mahmah, Europe lam a mi minthang mahmah sawmte i subscriber sang amau i subscriber tamzaw. Na sia lua hi ziau, tangval mah dingin tuat ni na. In, hi dan om ahi ve. Kimawhsak theih bel hi loin maw, amau i kammal, konikam, ci khat om ahi ve. Amau pau ka dih, oppa sarange, ci a. Amau pau, konikam, a ci ka dih cinggal veng aw, tua kammal khat om in ah, tua i khiatna pen maw ci leh, ei Zomi sungah bang hi leng. Ei Zomi sung bang hi leng, pasal a mah i cihte pen kuate hi ta? I aw un ding, i ci vom lel ding, khamul bang nei lel ding e. A poimawh pen bang, zite vak zo ding ahi ve. Tua ve a poimawh penpen. Tua ciangin nidang lai deuh bang hi leh bang kisam ei ta? Sakap thei ahi na, zangsial man cih khawng e. Sakha, sakhang ci se. Uang gen nuam lua. Sahang tawh, sahang a kap. Thampi a man ci te khawng ahi ve. Zomite i pasal sak maw. Kei zong maw, zingsang khat saili tawh ka vak than kik hong tai to ve. Ka kap leh a lu pek hi ve. Tua dan TV pasal pa kisak e. Tua nung deuh a ka video le nupa ka paina khong video mu ding nei pe vua. Cycle bel vel hat taka hawl kai ve. Pa mahmah kici dan nei ve ya bel maw. Ahi e, pasal pipi dam nam tai o maw. Pa, pa, pa lo e, tai, tai na hawl ngam na ka le tai. Hi lel ding e. In ai hanga ei tawh a kilehbulh lian Korea gam a thu piang khat om ahi ve. A ngeina bang hiam cih leh, pasal taktak na hi a leh, zo, Korea te na hoih ding hi, hi mawk hi. Kilum let tak hi, kote khawng pai leng bel zi mu veih maw. A Zogam a la tam mahmah leuleu ei maw. A Korea gam a pai leng bel zi a mu lo ding nan kei ve vua. Konik amau i kammal a bang hiam cih leh, nang bel pak bangin na etlawm hi ci leng. Ei lamah pasal vai mahmah teh cihna dan ahi ve amau. Tuitak ciangah hoih sawm ngiat amau pen hoih sawm ngiat ni zong hoih takpi pah e. Ciangah bangci, Sen gam gen le lo ni leh, Sen gamten, nungakten sei uan sa lua tawh ka thu gen maw. Tangvalte a cimtak un a, den ciang a dang deuh gen ni, a maih deuh gen ni maw den ciang. A nai lui langsat mawk. I hun aw, tua dan ding mawk uh ei. Sen gamte leuleu in ah, leitung pen hong zawh sawm ahi ve. Hong koici sawm ei ta? Made in China. Tuih la. Tuih le no. A long PC, PC ma made in China paw le no. Ahi na. Na khempeuh en vo, na khempeuh en vo, nung deuh mahmah a, gam thumna pan a van lawmten hong khak ahi ve. A kava ka et a leh, made in China. I gam nai mahmah a pen, wa Europe lam pan hong khak leuleu ahi ve. Sente in ah leitung hong zawh sawmna pen bang tawh hiam cih leh van bawl, cintanna na lengah made in China, bilkhem khoihna lengah made in China, butuh le a sitna lengah made in China tawh tawh Sente in ah leitung hong zawh sawm. Russia te in ah galvan tawh hong zawh sawm in tun Ukraine hong la in ah, America te zong galvan tawh leitung hong zawh sawm in, tua mah bangin Korea te in ah leitung hong zawh sawm in nung deuh mahmah in ah American Music Award ah kuan letsong lah ngahsa na hi vawh guai. Korea ten va ngah dia, va ngah ahi ve. A lamdang mahmah hi ei, tua cianga Mister kitel ahi ve. Nidanga Mister a tel uh pen i tel ziau dinga kua hiam cih leh Arnold i theina. Arnold, meiset khawng zong a ne thei lel dinga kilawm ahi ve Arnold pen maw. Pa mahmah ahi ve. Gap cih taka gap ahi ve. Lauh nei lo, thautang lawng ni li nei tawh galte di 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 ci a kap mangpa ahi ve. Tua pa, tua pate khawng ahi ve. Man of the Year, Mister a tel zel uh. Tun kua sa na hi vua, BTS lak, BTS sung van a khat pa nong ngah ta leuleu e. Leitung pianin kilamdang ta. I gen uh em cih leh maw, Korea te in ah hih tawh leitung tu laitak hong zawh sawm uh in hong zo, hong zo ta uh ahi ve. Gal ah a cih leh amau zo ngei lo ding. Tua ciangin tu laitakin ah hi leh i nungak note, ciklikte, 2000 khit ciangah a piangte, Valentine Day tawh a buai nai lo, Children Day tawh a buai dingte. Tu laitakin ah teng a India Kawlgam sumin tuat kei ni in ah, a dollar in tuat ni in ah, dollar 10,000 hong pia ning in ci-in passport valid sa tawh hong pia le ung. I nungakte zin nading maw, pianpit gam ah pai tek lo ding uh maw. A pai nang uh maw, Korea pai ding uh hi. A man ahi ve, mede man mede. Ok, man ahi ve. Tua ciangah bang lam cih leh tua teng khempeuh tawh, tu laitak maw Korea mi a pai tam lua, Seoul khuapi ah bang maw, meltuh bawl a mi buai lua hi mai e. Nak khuai seih kei a bang nunga bang hi, i mai a belhte a hawkte mah tawh, tuate lawmte khat in hong leisak in ah hong thuahsak mahmah ding, na mai sa lua, i na vakvakna ci hong thuahsak kei cih leh ka nak teng tuam zo lo. Ken phamawh sa lo. Ken phamawh sa vet lo. Tua ciang nak golte neusak, kha tomte golsak ci a, a buai lua, i Seoul ah mi tampi tak pai e. Tua teng tawh Korea i economy pen nakpi tak a hong khangto ahi ve. Tua leh a tuate a pakta mahmahte nang bang khantohna nei cih tawh khup kiau se dih ni. Nui ziahziah nawn kei siu cia. Ka Mangpau a nop kheuh una. Amau tu ciangin bang cih leh maw, nung leuh in ah a kingai om ve, 2019 to kim tengin ah, Blackpink a Jennie le EXO a kua le kingai pen? Kai. Kai kingai uh in ah. Tua bek ahi ve K-pop industry sungah lawm kingai i theih. Amau lawm ngaih phal lo, phone zat phal lo. Kai hi lian lo khat pen pong a kiteh leh a pong val ahih tak cianga a director te in ah nang kal khat sungin ah kg 7 kiam maw ci mawk e. Kap ci ei tua pa maw. Kal khat sungin kg 7 kiam ding pen haksa mahmah ding hi ei. Mipi mai-ah a lam, mipi mai-ah a hoihna uh a lak ahih tak cianga amau pen maw, no bang a K-pop te pakta cianga pik a bang pik nek lah nei lo a nete hi lo amau. Sikan tawh om sitsete ve amau. Tua ci ni mede. Kal khat sungah kg 7 pai zo ahi ve. Khat vei bang a gen uh Kai le ken a ken ka uk lo tak cianga lai ka sim tak cianga a lawmpa khat uh khuasung a vak uh in ah ice cream ne, ice cream a nek vua le amau i entertainment company pana te in ah na zui sim dan ahi ve. Bang neu i hiam bang ci ci in ah amau thei a theih lel cianga a ice cream nek uh a ip sung bawk uh ang ci. Tua dan khong amah na tuak veve e tua dan e. Ciangin ah kuamah leitung buppi tungah a minthang ahih tak ciang vua kuamah mah in ah lawm ngaih a neih lam uh musak lo e. Ei e leh. Zan ni kingai tuni in a relationship with Lunpi. In a relationship with Thangtawng, Lianpu, Khupneu, Cinkhupthang. Kikai luang guai. Le mi i paktat le i paktatte i zia en ding hanga tua pan a hoih ngah ding hi hang. I maw bangzah taka i sam i bawl zong ei amau bang ngei lo ding e. Tua lian lawm ngaih vai ah na lamet ding um kai ve. Mungsan hong pai nak le Pu Tang Siang pai nak le lawm ngaih zawl thu i lim hi ci lian ai tak ciang ua tua lian pen zawl thu vai ah gen dih ni e. Mi in ah a lawm ngaih uh pen secret thusim tawp pen a koih uh hi. Tua ciangin sungte khawng teekte i vak ding ahi na lo ciangin kiteng uh hi. Tua i sun ni aw. Tua ciangin ah mi thupi limlimte in ah zi le pasal hong neih ding uh ciangin a hitak emotional feeling bek zang nawn loin a hitak zang ta uh hi. Telsiam un a, Hih pa tenpih leng, hih nu tenpih leng, amau a bangci nam, zu dawn nam, zu huan nam maw, bang pawlpi ka zui zo tam, bang dan amau ci-in ah, hih bek i zat kul ta e. Ei i khelhna, Zomite i khelh tawntungna bang, i hih tak pana feeling hong paikhia. Na lawmpa a tua ci lo, a ci vom lo a ci, lum lel inteh phalbi ciang. Telsiamna guai. Na lawmpa thadah si e ci, thadahte mang zaw. Na lawmnu a ci vom gol si e, ciapteh baih zaw. Tua bek i pana hong paikhia feeling tawh en kitenpih tak cianga, tua hangin ai ve. Pakan leng thei khawng a om, nupa kitawng a om, bang om lai. Antang leitawi, inn sap ding nei lo a piang kawikawi pen tua hang ai ve. Tuna na ngaih mahmah phela leh zong, na ngaih mahmah leh hi zaw ve. Na hih tak zang ding hi teh. Telsiamna guai. Na hih tak zang ding hi teh. Thu tam gente hang ei maw guai. Thu tam gente hang ei ziahziah bek. Tua vai hoih bek sak ta ding. Tun a dangah pai leuleu ding. Ok, khangnote in ah i lungsim ah pai tuam tek hi in ah, tua ci tua kawmkal ah Jesu pen khangnote ah hong, khangnote i bahua ah hong pauen nuam ngiat e. Telsiamna. He wants to take part. Eimah ah pauen nuam ngiat e. Hong pauen nuam ngiat e. Tua munah nawngkai a sa na omin a deih om hi. Tuate thu gen zalzal ni in ah i hun mansak ni. Mete i hun a hoih loh tawh. Awle. Joseph le Mary te lawm kingai kikal pen Kha Siangtho in va nawngkaisak ahi ve. Ahi hanga tua Kha Siangtho in a nawngkaisak hanga khuamial sungah pai po ci lo ahi ve. I telsiamna guai. Kha Siangtho in a va nawngkaisak in ah Mary pen hong gai mawk e. Hong gai cianga Joseph zong a min deih ding lau luai tak cianga amah bang lungsim ei tak ciang ka lai sai mawk mai mi thil kal khen ding ei, khen mahmah ding ei. A bangci dan i mawk ding lo Kha Siangtho in gai ci ngaihsut ciang Joseph a ding a haksat ding dan tua dan limlim om ngiat lo Piancil a lian 1 pan en to ciatciat va om nai ngiat lo leitungah. Kha Siangtho in hong gaisak ci mat aw, tu laitak na lawm ngaih nun tangvalte. Kha Siangtho in hong gaisak hi ven uh, kiteng mengmeng ni ci le ven. Kiteng zo khol lo ding ai ve a phek kituan ding e maw. Haksa mahmah ding e Joseph a ding a tung tawh a khensat a a om laitak, lungsim buai tak a om laitak a Kha Siangtho in hopih in ah Sep, Joseph, Sep no. Josen ai ve hi pa min pen. Joseph maw ei pau a. Ama pau a, Hebrew pau a, Joseph ei pau a, Josen, Zo Khosen ai ve minpi. Josen, Josen. Sen aw. Topa hih lai-ah om ing e. Na lawmnu Mary pen Kha Siangtho zong na tenpih in. Kha Siangtho zong ro veve veve. A ro hun tam mahmah hi cianga, aw hi maw Topa, ci tenpih in ah Joseph le Mary in ah a nupa kikal vuah Kha Siangtho a pauen nuam pen na nawlkhin lo uh hi. Le khangno hun i mah tua bangin hong gen suk ning le tuni in ah tua kawmkal ah Jesu nawngkai a sa tuahpha om ngei lo hi. Tua gen hi hang a, leitung mi minthang, Lai Siangtho pan mihing nih, tua ciangin ah leitung mi minthang panin ah mi sawm le mi kua khawng gen ni in ah, tua ciangin ah i hunte hong khak bawl mai ni aw. A le a masa penpen ah Jesu nawngkai a na sa a, a na nawlkhin Mate a lian 2, 3, 4, 5 sungte en le om in cin, tua pen koi ci le Kumpi Herod ahi ve. Kumpi Herod in ah Jesu a suak lian pen nawngkai sa in ah deih lo hi. Mawk peuhmah Jesu deih lo, deih lo ci in ah naupang kum 2 nuai siah that ahi ve. Jesu a nawlkhin pa a tuahphana en leng maw, Sawltak a lian 12 a neu 23na ah bang gen hiam cih leh, Herod pen tua banga Jesu a bawlsiat sawm a hanciam mahmah a sawt lo a, a om num bana tuk in ah si ahi ve. Bang hanga si hiam cih leh hut in ne tum. A sih dan zong vam kei tak mate. Hut in ne tum ahi ve. Le khangno teng a sin vo leh Jesu a na deih lo a, a nawlkhin pa i nuntakna a tawp dan tua dan hi e. Jesu i a tuni in ah khangno aw, kei tawh na khangno hun zang ni ung ci hong hopih hi. A banah pai ni aw. Pilat in zong e, Jesu pen khailum un, kei pa lo hi ci a khut silin amah kipengsak ahi ve. Ahi hanga Lai Siangtho siamte a gen ciah bang hiam cih leh, Jesu a kikhailup-sakna a hang pen, Jesu pen khailum kei un, amah mimawh hi lo hi ci zenzen leh amah a kumpi za pan kiphiuh ding lau ahih tak cianga Jesu pen a kumpi za a deih manin ah zuak ahi ve. A tua zawh ka telkhelh kei leh kha thum khit ciangin Pilat pen kumpi za pan kiveve hi. Ne khangnote, zawlthu leng kalah, i sipuazi ah, i nasepna ah, i sangkahna ah, na uatana ah, Jesu hong kihel nuam ahi. Jesu nang tawh, nang tawh lawm ka ngaikhawm ding hi. Nang tawh sipuai ka kipan ding hi. Nang tawh sang ka kah ding hi. Gamdang ka pai hi zong nang tawh. Hih biakinn ah ka tavuan a om zongin nang tawh. Pilat maw, a za kiveve ahi. Jesu a nawlkhin kuamah a dau pai om lo. John Lennon i theihna, PowerPoint tawh present ning ka cih hinah, i online hoih loh teng tawh kihona om lo ahih maninah, power hong lak thei kei mai ninginah. John Lennon thei ding hi hang a la, khangno lamte bel thei khol kei inah, a upa lam deuh ten thei ninah. Let it be, let it be, let it be, whisper words of wisdom i theihna. Tua leh, don't let me down. Ka aw tawh kituakna. Tua la a sapa ahi ve. John Lennon, The Beatles band a minthang mahmah la sapa ahi ve. Nak minthan lua la sa le uh a la sakna a za nuam mi a teng a tan lo mah pai ahi ve. Tua pa i kammal bang hiam cih leh, Jesus is good. Jesu hoih hi. Ahi hanginah amah a nungzuite hai lua mahmah uh hi. Khristian pen a sawt loinah beimang dinga ko pen Jesu sang ka minthang zaw ding uh hi. Rock and roll music pen Jesu sangin sauvei khom zaw ding hi cih kammal hong pau ahi ve a interview na uah. Tua pen i tel lo pa le bang hiam cih leh, newspaper khatah interview na hi inah April ni 13, 1966 kum a interview na a gen ahi ve. Tua zawh a sawt lo a, 1980 December ni 8 kum inah New York khuapi Manhattan a cihna mun Dakota apartment mai ah Mister Chapman, Mister David Mark Chapman a cih pa inah Jesu sanga a minthang zaw, Khristiante sang, Jesu sanga sauvei khom zaw ning a ci pa in bang thuak hiam cih leh David Chapman inah a mai-ah thau tawh thumvei kapin a nung lamah khatvei kapin tua munah a nuntakna bei ahi ve. Le khangnote, bangzah taka music siam, bangzah taka mi minthang pa, amah ah Jesu pa lo ahi tak ciangah a khiatna a omna guai. I theih nop, i gen nop hiam cih leh maw tuni inah maw, nang bang ciang nong bul kipat khiatna bang thei khang, tu laitak na dinmun bang thei khang, a tawpna pen Jesu tawh a tawp khop ding kisam pen hi. Tua hi ziau, i thugen nop tua hi ziau. BTS te pakta mah niteh, footballer te pakta niteh, MMA te khong pakta mah niteh, a tuamtuam fashion designing, musician tuamtuam i deih om inteh. A tawptawpna amau tawh hun zang Jesu hun pia lo na hi ve. Nungak khat bang BTS te i birthday na leng thei mang kai, Jesu nungzui 12 te phazah thei lo. Hih pen ka gen koi, ka gen koikoi mun khempeuh ah zang toto na hi ve, a hang a tawpna ah na beina ah e. Na beina ah thukhen i tuah ding ciangin e, na sih ciangin e, hih i lungtang a phu dipdip a bei ciangin e, Jesu na pa kei kiau leh vaisah takin ci. Topa'n khangnote hong hopih ngiat ta hen. Jesu sanga sauvei a khom zaw ding pa khat gen lai ni. Marilyn Monroe, a lim hong lak lian thei a lem mah ding hi inah. Marilyn Monroe pen 90s to kim teng lai thugen siam minthang, Billy Graham hun lai ahi ve. John F Kennedy inah America kumpi a sep lai ahi ve. Tua thute khawng pen BTS te min khawng, bawhlung tamate min khawng sanga general knowledge tuate pen kizang thei zaw ahi ve khangnote. Tuate i hun laitakinah leitunga nungak melhoih penpen tuni ciang dong ama i ngah i letsong ci mai ni, award pen ei pan bang ci tam maw? A suh ngah. Aw, tua pen hi lian ei. Tua lian pen tu dong a ngah om nawn lo e. Bang hiam cih leh maw, most delightable sex symbols of the century award ngah ahi ve tua nu in. Tu liang kuaman ngah lo, tin zau in cawn a bei a maw le, khamtung maw taw. I maw, a hoih dan e maw. Ka hun tam bei taktai. Ang gen sam ning, gen sam, gen sam ning. Hih takah biakinn sung hi inah kilawm kei tam ah. Hih Marilyn Monroe pen maw, a hoih dan a kigen kikna e. Limlang mai-ah puansilh lo a ding a a ki-et pen pau ban ding khat zong om lo ci zen. Ei bel hih tan en leng pau ban ding tam lo ta. Hong san na tal gol deuh e, na nak gol deuh e, na muk lip deuh e, na kha tom tak e, na ci bang. A limlim in e kei bang maw ka brightness man lo e. Brightness khan kul e kei bang bel maw. Ka sam la hoih kei sawnsawn lai e, tawp khopna lungsim bek hoih le mi te guai. I Zomite pen maw, melhoih ning dik i dawn thei lo, lungsim song do va bang pil ci a hoih sa le mam ci melhoih tawm lo hi ve hang. A tawp khan toto i kinep sam kei le e. Marilyn Monroe a nak hoih lua hi ve. Tua nu kiangah Billy Graham va pai ahi ve. Va pai in ah, hih nu mel hoih dan pen kumpi John F Kennedy zi le ta a nei khin na leng va buaisak zo ahi ve. Kumpi zumah va pai, John F Kennedy tung khawngah va tu in John F Kennedy buaisak zo mahmah hi aw, hih nu a hoih dan pen. Ciangah no va pai dih ve vua, mi nong lai va buaisak sawm dih ve vua. Pai! Hong tuan ziau ding ahi ve man bel. John F Kennedy maw, na nawl khin ngam lo, hoih lua mah hi hih nu mel. Search, online na search leu cin om inteh, Marilyn Monroe. Tua ciangah hih nu kiangah Billy Graham in ah, Marilyn Monroe, Jesu phawk in na khangno lai in. Tua na hoihnate, tua na talentte hong pia Jesu hi. Jesu phawk in, gupkhiatna thu kong hilh dia a cih leh, bangci dawn hiam cih leh, pastor, sorry, evangelist pa aw, speaker, Pasian thugen pa aw, I don't need your Jesus. Na Jesu ka kisam kei hi. A kammal khauh ei. En bel e maw, Jesu hong kisam keng ci kei sam ni. Ahi hang e, na kidong ziau vo nang. A tawntungin Jesu na kisam den kei hiam? Na kidong ziau vo. Tua nunah, thugen pa aw, speaker pa aw, I don't need, ken na Jesu kisam lo hing, a ci nu in ah, a sawt lo a August ni 4, 1962 kum in ah, kum 36 naupang mahmah lai maw. Kum 36 mi hi in ah, ama i omna apartment, Brentwood, Los Angeles ah, ama i tenna apartment ah a lupna tungah a sisa in kimu in, a khut vei lamah zatui tawi in, a khut tak lamah telephone la kawmsa in, Jesu kisam keng a ci nu in, hong hon un ci-in telephone la in, zatui dam nang na len veve hi. Khangnote, tuni ngaihsun dih ni. Jesu kisam keng, i kam in ci kenteh. Limtakin ngaihsun dih ni. Jesu a kisam lote den ciang a kisam penpen ti na hi zaw hi. Tawm gen lai ni, khat le nih gen lai ni aw. Justin Bieber. Baby, baby, oh. Khangnote in thei lua e. Nuam mede khangnote, hih dan selite thu gen leng nuam mede. Tua ciang khangnote i zak lo ding. Siapa na hong gen lian ciangah bang thu ka gen tam maw, a ka pen pawlpi pen pawlpi lian mahmah i maw, kei na khangno a pil hon khat om ding ci leng ka lungkham lua e. Bang zak nopsa ding uh a le aw, gen gen Adam le Eva thu lah i theihsa maw tuk uai. David tangthu lah thu gen khempeuh in gen, David neu mahmah in Goliath zo hi, nang zong na zo ding hi cih vive thu gente lah. Jericho in ah Jesu a hong pai laitaka, Zekhe in ah Jesu aw cih leh sang hi, nang zong Jesu ci in cih vive thu gente lah maw tuk. Joseph zong pampaih nawlkhinna a thuakna pen a gualzawh nang hi, tu laitaka hong kipampaihna na gualzawh nang hi cih vive thu gente lah maw tuk kibang. Pastor-te thu gen le motivation thu gente, motivation thu gente kibang mai maw tuk uai tun ciang. You can do, rise up. God is, banga, banga. Rise up, you may fail, rise up. There is something, kaya ha, bei tai ma, Mangpau, Mangpau bei song hi lo hia. A tua teng mah ka deihna e. Rise up, you may fail. Rise up again. If you fail in a big, you will win a big. Ci dan khawng ah e. Tua lam ve, ve, hi tai tak ciang a. Bang ka gen tam maw ka cih leh, oh, khangnote tu hun laitak celebrity-te thu gen leng zak nopsa un ci, ci kong sim song suak kei na mei la pai lo ka lai sa na se phak sa te. Khua la lum maw. Hong zap ding ka zi la om lo. Mai sa ta kei. Computer mek ding a kithawi mei mit. Ngak ngak le khua vak hi zel e. Sun ciang ni sa na kisem zo lo e. Tua hangin Topan gen ding pe veve un na mamang e. Okay, Justin Bieber pen kum 13 mi ahi in ah, a lasakna YouTube ah a nu in ah post ahi ve, YouTube ah. Ciang a Scooter Braun a cih pa US pan va pai in ah, amah pen Canada te ahi ve, Justin Bieber pen. Canada va pai to in ah, na tapa US ah hong paisak in, la sasak leng minthang zo ding hi ci pen thum vei a pai dong a nun phal lo e. Sorry, thum vei na phal pan. A paisak ding ciang a, a nun bang ciam cih leh, a pawlpi sia teng sam in a thu ngen e, God, you could send a Christian man from this family. Amah pen pa nei lo a, a pa lo tawh a khangkhia ahi ve Justin Bieber pen. Tagah ahi ve mah zong. A ciang a, a nun ah, Topa aw, hih pa tungtawnin Christian hoih mahmah innkuan hong bawl in aw, ci thungetna tawh Canada pan US ah a va khak ahi ve. Nawmpa hong minthang to hong lehta ei ve. Tun a lungleng mahmah in Justin Bieber pen nungsungte mah hong dawk vet lo ei ve. Bang hang hiam cih leh maw, aman leitung lamah nuamsa lua, dating lamah i mu ve mete, beach gei ah nungak hoih nonote tawh amah ding a tam lo ding e maw guai, tam lo ding e. Tua teng tawh hong kalsuan a tawpkhakna a lung hong leng in ah, kua bang phawk a tawpkhakna Hillsong khawng ah Pasian na khawng a va sak ei ve. Nen vo, a lungnop suak taktak kawm om lo ahi, a dang hong keu veve hi. Tu laitak nung deuh in ah bang hiam cih leh kha nungak khat in ah Taiko lam panin ah, sia, a khuk senpi le, senpi de le, hong ci ve. A khuk senpi le, a khuk senpi de le, hong ci e. Senpi takpi maw he ci. Ha, senpi lo sia. Tu laitak khawng maw, Pasian ci ci cia ngai maw sia, senpi lo maw. Ei, pha chong a, nipi ti cha pai e maw, cha cha ki, ba phi bu maw sia. Cha, ei pio ta bo om di, om di e maw sia, ci na khawng gen si sei ve, o khangno, turan maw ci. Nung deuh mahmah hong hopih kik e. Sia, ma senpi bu. Sem a pi bu. Tha ngah sing. Nidang ciang ka Kawlpau ciam nuih nang a nong zatsak peuhmah vo le maw. Na nuih nang maw kigen ahi ve. A kithei lo hi lo pi. A lungdam suak om hi. Tua ciang a tawpkhakna kua om hiam cih leh a lawmnu Selena Gomez hong om le lo ahi ve. Selena Gomez hong kingai to in ah, baby la khawng khum to in ah, I can love you more than this. I theihna tawh la te khawng mete. Thei hang mete, Lai Siangtho mun thei zaw ni aw. Ci a tawte khawng thei hong sa to in ah, tawte hong sa to to, a tawpkhakna Selena tawh hong kingai to, tawpkhakna Justin pen hong pa lam pen in ah, Selena tawh hong lungkim lo, tangtang hong kop, hong kop, hong kop, tawpkhakna hong lungkim tuan lo. Tua maimang Selena in bang gen hiam cih leh, I am very happy, not because of Justin Bieber, I am happy because of having Jesus Christ, hong ci leuleu ahi ve. Justin Bieber, Selena Gomez kammal ahi maw tua. I ngaihsut ding maw, miam cih leh maw, tu laitak a mi minthang mah na ette uh in maw, Jesu mah na lunggulh in a dang un na keu veve hi amau zong. Zia khangnote tu in na maw hing hing phawk aw leh, na hih bangbang in nang i level tawh, kei ka level bang, Kawlpi ah kiom, tua ciang kei level ahi ve. Thugen ang kideih leh va gen zel tawh, kei level tawh Jesu ka phawk leh kei leitung a mi hampha pen hi ziau. Nang level tawh Jesu tawh hong om aw. Tawm gen lai ding, Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo pen min a bang tek etteh hiam cih leh a min khawng ko ahi ve, pawlkhat khat bang. Ronald, Cristiano Tuang ci khat van bang, a Facebook ah e, baw. Tua dan a, a min i ko hang amah bang a bawl a kisiam ding hi lo. Sammet dan khawng e. Sammet dan khawng e. Kideih kei e. Ahi hangin maw, hih Ronaldo pan a i etteh ding a hoih mahmah bang om hiam cih leh maw, siang thupi deuh bang a, award letsong ngahna Golden Boot, mete Golden Boot i cih ciang bang a le, Golden Boot gentehna Golden Boot maw. Tuate khawng man mawh kei tai ngei. Tuate khawng a ngah ding a, a kisap ciang a, amah a zui nuam maw, nungak tam lua. Vanleng na leng a neipa ahi ve, tembaw na leng a neipa ahi ve, inn dollar tan tampi tak manval a neipa ahi ve. A zui nuam nungak tam lua ahi hang aman a nu tonpih hi. Khangnote, ei, i hairstyle tawm bawl pian, i nute khawng na hun le ka hun kibang lo hi ziau le mate. Khangnote, heh mahmah veng aw, koi siate tawh i vekpi na khangnote sat dih ni. Ronaldo tua lamah etteh ding om leuleu hi. Brazil te football minthang mahmah, footballer minthang mahmah, Kaka. Bang gen hiam cih leh, kei bel minthang mahmah Kaka mah hun laitak a la mel hoih en neu cin Brazil a bawlung suihpih a hoih om khol lo ven, mete Brazil te bel a vom nam vive ci leh. Kaka pen ngo se ahi ve, bang gen hiam cih leh, a goal a chut sim a lungdam sim a puan hong hawk to in, I belong to Jesus om ahi ve. A bang kammal hong gen hiam cih leh, ka zi ka neih dong, ka ngaih pen tawh ka kiten dong numei dang tawh ka om khawm vet kei ding hi cihte khawng etteh leng e guai. Khangnote Topa'n hong hopih ngiat ta hen. Manny Pacquiao i theina guai. Manny Pacquiao, Manny Pacman. Filipino te boxing tup hat mahmah ahi ve. Mayweather tawh a kitup vua bel hong lel in a hang a, tua a lelna zong dollar tan 100 ngah veve tua pan. A lelte ngah zong uthuai veve mete guai. Ai a, lawmte khat ko kitawng in, ko kilai in maw, ka heh dan ci, bang de maw ci. Hong tum in maw, ken ka mai tawh dal cip hong maw. Manny Pacquiao in maw, bang hong gen hiam cih leh maw, tuni in ah weight tuamtuam giat ah champion pa hi ve. Tua pan ah Filipino te, ei Asia tate mah hi ve. Bang gen hiam cih leh, tuni in ah kitupna hangin dollar tan tampi tak ka ngah a, boxing hangin ka min a thang mahmah hi. Ka lungnop mahmahna in hih boxing hanga ka minthanna le ka sih donga ka zat zawh loh ding sum le paite hangin ka lung a dam kei a, Jesu hangin ka lung a dam hi. Halleluiah. Manny Pacquiao i kammal ahi maw tua. En a bau a senpi ding dan en ziau leu cin. Ei bel Zofa sui khat vei goal sut a zan ciang bia dawn pah. Koi ciang i tung tam guai. Koi tak i tung tam tua tawh. Koi ciang i tung tam guai. Biakinn ah keyboard tum thei, hihte keyboard hi kei mede. Keyboard tum thei, guitar tum thei. Sap sap kul pian ta. Koi ciang i tung tam guai. Topa'n hong hopih nge ta hen. Ke, nop bakna ka Mangpa. Demi Lovato i theina guai. Thei ding khang bawk ten. You make me, a late pa zen. Tua Demi Lovato bel hih artist khempeuh lo ka kimang mel ka sak, amah le Katy Perry mel ka sak penpen tu laitak mungsan hong pai o. Lamsap ka hong sing se ka pai kei tak mah le. Nak nung nam ding uh hi ven, pai leng. Ina tua Demi Lovato pen Pasian phawk lo ina amah pen amah zong Canadian lam piante khat hi ve aw. Ina tua nu ina leitungah nopsa ina gual nuamsa ina lasa a late bang pau mahmah, pau mahmah hi ve. Demi Lovato a late hon khat om ding a mel hoih lua. Tua nu ina a tawpna ah, oh, what is life? Bang a nuntakna i cih bang ahi a, lungkimna koi a om ahi a ci ina a tawptawpna lungkimna mu lo ahi tak cianga Israel gam a pai ina Jordan gun a thakin tui va kiphum kik in tuna gospel bek hong sa ta hi. So, khangnote tuni ina, na khangno hun Jesu tawh na zang nuam hiam? Khangno hun Jesu tawh a na zang lote kisik in a hun uh bei a, a kisik man lo a a si a tamzaw om lai hi. Tuzan in Topa in hong sam hi. Jesu in hong sam hi. A ka pe khangnote aw, lenglate zong na khangno hun kei tawh zang khawm ni. I khangno hun Jesu tawh zang khawm ni ci-in tuzan ina a kizawh ni hang. Khat vei ngaihsun ni aw. Mike Tyson in Holyfield a tuptuk laitakin boxing minthang, boxing lawhka minthang penpen hi ding ahi ve, Mike Tyson te pawl. Holyfield a tuptuk laitakin ah bang gen hiam cih leh, ka hat hi ka siam hi ci loin bang kammal gen? Philippi a lian 4 a neu 13, I can do all things through Christ. Kei hong thahatsak pa Topa hangin ka zo hi cih kammal hong nei khia ahi ve guai. Mite in maw, leitung min nei zo a, a gualzote in maw, Jesu mah na bultup teuteu uh hi ahi guai. Leitung Kawlpi level pan zong Jesu na bultup teuteu leng Topa in hong lamto nuam hi gige ve aw. Khangno hih zah teng khempeuh lakah Topa in a zat nop leh a lampi hong lotto nuam a, i vekpi in a tamzaw hi phial ding hi hang. Tua tuzan in amah kiang i sang nuam tam? Khat hong gen lai ding ngei tawm bek aw. Stephen Curry ci-in ah basketball MVP player, MVP pen most valuable player ci-in ah basketball kimawl siam mahmah pa in ah Nike company te in ah bang gen hiam cih leh, na boot hong design sak ngiat nung ci ahi ve. In ah nang hong cawngia sak in ci ahi ve. Tua hi a leh ka boot nong cawngia sak, nong design sak ding vua leh ka boot tungah Philippi a lian 4 a neu 13, kei hong thahatsak pa hangin na khempeuh ka siam ding cih gelh un ci ahi ve. Tua hi leh bangzah ngah ding hiam cih leh dollar tan 2 val ngah ding ahi ve. Dollar tan 2 val cih ci dah mah dih guai. Dollar tan 2 tam mahmah hi. Tua na ngah ding hi, tua hong bawlsak ding. Amau boot a bawlsak man amau sum pia zaw ding. Tua leh Lai Siangtho mun na gelh lo ding ci, gelh lo ding ci e. A na gelh kei ding vua leh phamawh kei, bawl dah vo ci-in ah dollar tan 2 sum ngam hi. Lai Siangtho mun a gelh loh manun. Tua khit ciangin ah Under Armour American company na hi uh na guai uh a, si le si dan a kilum le ta om e. Hi lam om, tua company te in ah hong hopih leuleu ahi ve. Le Stephen Curry boot khat hong design sak nung, hong cawngia sak ve ci a leh Philippi e leh ci e. He ngah lua ci ziau e ma. Tua hi leh a lei leh hi takah Philippi a lian 4 a neu 13, kong thahatsak pa hangin na khempeuh ka sem thei cih hong gelh in a tawpkhakna tuate i piak zah sanga a tamzaw Under Armour company ten pia uh ahi ve. Mi minthangte in ah tua ci tiuteu hi guai. Mi lawhcing i cihte in ah tua ci tiuteu. Iron Cross en leuleu dih ni. Liu Phi, Li Phiu. Thugen tawh nong ciamnuih kik ua le bel hong nuak ding kai maw. Li Phiu koi a om ta thei nawn khang maw taw. A nge koi a om, a min ka ding nge ning aw, a nge koi a om. Kua kua min thei nawn khang. Tua leh Jesu mah a na ci tinten biakna a na kizang tantan. Ci sa maw leh miu ci e leh. Topa'n hong hopih ngiat ta hen. Tu dong kizang lai uh hi. Tu dong a min uh i theih lai hi. Jesu mah a na ci tentante. Jesu mah a na ci tentante. Tuni-in Topa Topa na a laptoh nop teng hi a, Jesu mah a na ci tentante sauvei a khan pente hi. In i hun tom ahih manin ah nei nga bangsa tawh tai nei lamah hun hong guto ing in ah, i hun om hi leh worship nei in, ki-apna nei in, khangnote a thakin Jesu kiangah zuan in, Topa nangmah hi teh, ka khangno hun nangmah tawh zang nuam ing. Topa nangmah tawh ka khangno hun zang khawm nuam ing, ka lawm ngaih kikal, ka sipawi, ka sangkahna, ka uatana nangmah tawh ci-in ah ki-apna a sam nuam hi hangin, ahih hangin ah i hun hong cin nawn lo ahih man i hun tua bangin ci mai ning. Topan hun manpha hong pia hen la, khatvei ciang kimu kik in, i genkhiat kammalte tungtawnin Topan hong hopih ngiat hen la, inn lamah zuanin lupmunte tung lungngai in, aw hi mah ve aw, hih ka khangno hun sung sawt het lo ding a, hih hun sungin ah Jesu tawh a zang khawm dingin kei ka kipia nuam hi, ka kipia ding hi ci-in a ki-ap zo dingin i vekpi in Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. Tua ciangin ah, hun hong pia siate, makaite, pawlpi makaite tungah zong nakpi takin lungdam ing. Hih pawlpi Topan makaih hen la, khantoh lam a manawh ngiat, mi tampi tak a lamto a panpih, khamangthang tampi tak a man pawlpi hisak ngiat ta hen. Amen. Lungdam ing.